Ah, eso sí. ¡Gol! ¡Gol! Gol, es gol. ¡Gol! ¡Haciendo los gritos este huevón argentino, Felipe, calmado. Calma, calma, bájale un poquito. Gol. Señor, parece que se hubiera muerto alguien. ¿Por qué no grita nada? A ver, a ver. Bien, qué bárbaro. Un tío de 41 años. ¿Cómo ¿Cómo va a ser el de 40? Le va a ganar al de 23,